ilahi aghnini bitadbirika an tadbiri wa bi ikhtiyarika li an ikhtiyari wa awfiqni anni marakiz ittirari. Ya Allah, berikan hamba ini kekayaan, merasa cukup. Arti kaya itu merasa cukup. Berikan hamba ini ya Allah merasa cukup hanya dengan aturan Engkau, daripada meninggalkan aturan diri ulun ini. Kadang kita umat mengatur, menyalahi aturan Allah. Nah ini salah. Nah jadi kita itu disuruh meminta berperilaku hanya merasa cukup dengan aturan Allah. Wa kafa billahi syahida, wa kafa billahi alima. Cukup hanya Allah lah. Wa bi ikhtiyarika ya Allah, cukupkan ulun ini dengan hanya pilihan Engkau lawan ulun, daripada meninggalkan pilihan ulun pribadi. Oh yang itu bang sudah nang baik, aku ngitung pada Allah memilihkan lain. Nah, jadi minta cukupakan lawan Allah supaya kita tuh puas dengan pilihan Allah. Karena kita Allah Ta'ala itu kita yakin aja bahwa Allah Ta'ala itu mengetahui efek kedepannya itu apa. Makanya asa an takrahu syai'an wa huwa syarrul lakum wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Barangkali engkau mencintai sesuatu, menghendaki sesuatu, tetapi itu tuh jahat lawan kita, udah tahu. Tetapi sebaliknya wa asa an takrahu syai', engkau kada ketujuh membenci sesuatu, wa huwa khairul lakum, padahal itu baik lawan kita. Nah itulah kita disuruh menghindari memilih sesuatu, mengatur perkara menurut pilihan dan aturan kita. Serahkan lawan nang tahu. Nah, siapa nang tahu? Allah. Fa inna tadbiri ahwalu nafsi wa ikhtiyari syai'an minal asya. Karena sesungguhnya hamba ini ikut mengatur aturan kita ini, itu ahwalu nafsi, termasuk ranah nafsu kita. Jadi kalau kita mengatur itu bagian nafsu kita. Selalu kalau kita nang mengatur diri kita, kembalinya itu ada tugasan nafsu kita. Apa? Kasugihan, sekira hidup nyaman, sekira parejekian, ya kan? Sekira nyaman lah, nang fisik kita ini nyaman. Nah itu kalau kita nang mengatur. Kenapa? Kenapsuan. Makanya ada doa tuh, Rabbi la tukilni ila nafsi tarfata aini. Ya Allah, jangan jadikan hamba ini nang mengatur diri hamba ini lawan diri ulun, jangan. Walau sekejap mata hancur. Nah, jadi minta lawan Allah supaya Allah nang mengaturkan lawan kita. Percaya, kadang dibalik, bukan kadang, pasti setiap musibah nang Allah berikan lawan kita, di situ ada sebuah hikmah yang tersusun rapi, kebaikan nang luar biasa nang Allah siapkan lawan kita. Apa musibah? Lihat hikmahnya ini. Nah, jadi kalau sudah tahu demikian, serahkan lawan Allah nang maha tahu. Kita udah tahu. Wakhtiyari syai'an, dan kalaunya hamba ini memilih ya Allah akan sesuatu daripada perkara apapun, itu kena bimuqtada syahwati, bisa lantaran syahwat, tuntutan syahwat, keinginan nafsu ulun. Wa maili, dan cenderungnya nafsu itu munaza'atun laka, itu bertentangan lawan engkau fi rububiyatik, dalam hak petok Allah Ta'ala atau hak prerogatif daripada Allah. Allah Ta'ala atau raja, presiden itu berisi hak prerogatif, nang kada kawa dibentur, dipatahkan, disalahkan hak kebesaran raja. Allah pun demikian. Apa hak Allah? Nah, hak Allah lawan kita itu adalah rububiyah. Bagaimana? Jangan ditantang-tantang. Mun aku hendak bi, serahkan lawan Allah nang bisi kehendak. Ikhtiar, pilihan Allah.
cukup dengan merasa cukup dengan pilihan Allah. Allah milik kita. Kita ni hendak itu ini ya lah. Nah, tetapi ada sampai juga. Ada sampai juga. Makanya begawing itu rajinlah katik. Kayak gini. Ujung-ujungnya luput. Kan dia kada kehendak kita. Malah kehendak Allah juga kalau ngelolos. Jadi kada usah umpat memikirkan. Kada usah umpat terjun pikiran kita. Awak silahkan begawi. Cuman pikiran kita ini jangan ikut terjun dalam pekerjaan dunia itu. Itu sudah Allah yang menentukan. Lalu pikiran kita gunakan kemana? Akhirat. Fokus ke sana ya. Lah. Li'annakal munfarid bitadbir wal ikhtiyar. Karena hanya engkau ya Allah al-munfarid, satu-satunya nang beisian hak tadbir, mengatur, wal ikhtiyar, dan memilih akan. Ikam nina beisi bosnya tuh sugih, pemurah, tahu nang pacangan baik gasan kita, nang pacangan buruk gasan kita, lalu diberi oleh bos nang bersifat demikian itu pemberian kepada kita. Mungkinlah bos tadi memberi pemberian nang kada baik gasan kita, ada mungkinlah orangnya baik, penyayang. Nah itulah Allah penyayang, bahkan sayangnya Allah lawan kita lebih sayang daripada seorang ayah terhadap anak. Lebih. Nah di saat kita menyadari itu, mana sugih orangnya, mana pemurah, kesugihannya kada kau ditakar dan kada berkurang juga pun hartanya, dan mengetahui efek kedepannya apa, baik buruknya, dijulung Tuhan gasan kita itu jangan berkehendak ini, dipilihkan Tuhan ini jangan hendak itu langsung terbaik. Nah, kenapa aku begini, kada usah, itulah kehendak Allah. Hatta fil maksiat, walaupun di dalam maksiat kita tuh dijerumuskan Allah, ya akui itu maksiat, taubat kepada Allah, jangan ditiwas. Itu ada hikmah yang Allah siapkan. Banyak kalau di dalam kitab itu dulunya merampok, maling, taubat jadi wali. Justru di saatnya menjadi maling, di situnya dapat hidayah. Kayak Fudail bin Iyad, gurunya Imam Syafi'i. Sidin itu jalan caranya Allah, jalannya Allah hendak memberi hidayah itu dijadikan Allah sidin perampok. Merampok satu kafilah, orang kafilah membaca Al-Quran, sadar sidin. Ada berisi kawan dahulu. Wah, orangnya itu lengkap guys. Bakalahi iya, begawi begagahan iya juga, mabuk iya juga. Pemainan iya juga kawan. Dulunya 2 tahun lah pada hanya sama kemarin sini bari matahari. Jadi kenapa ini tuh mabuknya sampai overdosis, muntah mak di kartak nih habis muntah aja. Nah, kada sadar berapa hari, kada sadar tuh untal apa kada tahu. Pokoknya kayak orang gila, dikira gila sudah. Ini Allah jerumuskan di situ. Tetapi dengan caranya mabuk nang kada sadar diri, live line siaran langsung. Live itu hilang. Kayak tak kasabalah. Ia melihat neraka. Melihat neraka disiksa nang kayak apa. Takutan, menangis, menggaung. Hadirin mengira gila beritaan. Dan aku mengangkat orangnya ke rumah, aku mengangkat orang. Wah ini Pak, taubatnya imbah kejadian itu, taubat. Baik, Masya Allah lah, baik. Tidak pernah lagi tabulik sedikit juga pun kayak gawiannya nang bahari. Itu cara Allah. Jadi bagus cara Allah tuh mengaturkan lawan kita bagus. Nah makanya ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair. Sangat bagus, benar mengherankan nih. Sungguh sangat mengherankan, ajaib benar. Bahwa perkara orang mukmin itu semuanya baik. Baik. Pas sudah batur isuk tulak musafir ke suatu tempat, digiringakan Allah hari ini ada kawat tulak
Nah ini bagus garing ini, mungkin ada kehendak Allah yang terlebih baik. Ikam cakat tulak jatuh, ikam kecelakaan, patah betis alahan pada garing saat ini. Nah, seumur hidup ikam cacatnya kalau garing 3 hari aja. Baik sangka ya, baik sangka, baik akan taruh sangka kita Allah. Apapun yang terjadi, itu kembalinya lawan kita baik aja ya Allah. Hai, apapun dramanya, apapun bunyi wayangnya, kita tahu dalangnya Allah. Ulun terima beres saja Allah, sama dengan ini pasti baik kesan ulun. Itu aja tanah makan di hati. Hari-hari itu nak bangun guring, apapun yang akan terjadi hari ini, baik kelihatannya dramanya itu buruk, sandiwara itu buruk kah, kayak apakah, tapi ulun yakin ya Allah, ujung-ujungnya baik kesan ulun. Itu aja, yo baik. Nah, nukar obat ke pasar, barang terkipai di pinggir jalan, gak tahu di mana baik. Kita kada tahu kalau pindah obat itu mau ulah kita gagal ginjal, kalau obat kita mau ulah jantung, kalau obat itu mau ulah kada baiklah atau keracunan dan sebagainya, ulah kehendak Allah. Nah, baik tugasan kita. Pokoknya apapun yang terjadi baik. Kayak apa kabar? Baik. Kayak apa kabar? Baik. Fil kabar khair. Itu baik terus kita. Walaupun zahirnya penyakit, walaupun zahirnya ini, baik akan sangka kita Allah. Ujung-ujungnya baik tuh. Yakin akan gitulah. Yakin akan. Ada perlu aku nyambati ikam berataan, ikam pernah ini, ada perlu. Rasa akan diri masing-masing aja. Nah, ngapa nangka zahirnya itu kita berat nafsu kita ini menerima. Berat nafsu kita menerima. Sulit menerima. Nah, itihipang kayak kedepannya ujung-ujungnya ngapa baik kada? Baik, nah, ditinggalkan pacaran, belaki temle. Berjanji madang tamat pondok Darussalam. Sekalinya kawin berdahulu, pandang sugih lakiannya. Ditinggalkan ikam baik. Cak ikam kawin datang Darussalam kawin kada alim. Oh, ini patah hati, bersakit-sakit hati. Anti wanita tulisannya, kisahnya. Mbah tuh mengaji berhimat, buktiakan ia sudah menolak meninggalkan aku, buktikan ia adalah orang yang paling menyesal. Mengaji alim-alim 10 tahun kemudian anggap Sri turun Indosiar. Turun mobil di muka rumahnya, diundang orang nih, gugur surban pas dulu, gugur surban kakak jer si bebiniannya tadi, gugur surban gugur siapa ini keluar bakaca mata betasmak hirang, bulang kona surban nah garang buna gelang lapis 2 pandes. Dibukakan orang, cium-ciuman ke tangan orang, cium-ciuman ke tangan, membalik tersesilahu tangan guru nih. Kakak Ramli, kayak apa? Kakak Ramli, ya. Kakak Ramli, maaf, siapa ya? Ramli, alim sudah dimuliakan orang. Jaka ikam kawin lawan inya bahari, kadang ikam kaya sekarang. Itu. Baik karena Allah tuh yakin akan baik. Miskin kada berduit baik. Cak ikam sugih ya Allah Ta'ala, ikam ini kada panahanan memakan, hantuk terus, kolesterol darah tinggi 2 tahun mati. Tapi ikam dengan kada berduit begaru rakuan aja, bakacak rakuan makan ini kada kawa biar tapi ikam sehat. Itulah baik karena Allah Ta'ala tuh. Makanya ya Allah berikan ulun ini merasa cukup dengan 4 aturan pian haja jangan 4 matur. Berikan ulun ini kekayaan, kecukupan, jangan 4 memilih, hanya cukup dengan pilihan Allah. Pilihan Allah. Kawitan aja memilihkan bini gesan kita ramlia, kalau pang bahapal kada yang terbaik. Apalagi Allah
Nang Allah tuh lebih sayang dari kawitan kita lawan anaknya, lebih sayang lagi Allah kepada kita. Ada mungkin memberikan pilihan kehendak mahendak akan lawan kita, pilihan aturan kecuali aturan dan pilihan nang baik. Kemudian wa auqifni, nah situ lah. Kemudian kau mengamalkan. Nah poinnya ini, baik sangka aja Allah. Minta cukupakan, jangan umpat maatur aturan Allah. Karena perkara hidup kita ini sudah dipilihakan Allah, dunia kita ini sudah diaturakan Allah nang terbaik. Gasan ngapa kita membuang-buang energi otak kita, gasan maurusi nang sudah ada nang maatur. Gunakanlah fokus otak kita untuk urusan akhirat nang belum diatur Allah lawan kita, ada jaminan. Makanya kata Imam Ibnu Athaillah dalam hikmah di awal, hikmah ketiga, talabu ma dhumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasi basirat. Menuntutnya engkau terhadap sesuatu yang sudah dijamin diatur oleh Allah, dunia dijamin diatur. Kita umpat memikirkan menuntut nih, tetapi kita teledor, taksir, kekurangan, kada peduli, abai, cuek terhadap perkara yang belum ada jaminan. Agama akhirat ada jaminan, kalau ilmu ada jaminan, kada mengaji biar anak tuan guru dijamin alim, kada, tetap jahil. Cuek kita perkara yang kada dijamin, itu dalil, bukti, petunjuk intimasil basiratik, bahwa mata hati kita tuh redup, ada bercahaya. Nah, cari amalan yang menguatkan hati kita, amalan-amalan zahir kayak sholawat, baca Quran, itu menghidupkan hati kita. Umpati aturan Allah ya. Kalau kita umpat matur, itu sudah konsekuensinya kepada nafsu kita. Akibatnya. Makanya di dalam hukum fikih itu kada boleh ittihadul muta'aqidain, bersatunya dua orang yang berakad. Seorang yang menukar, seorang yang menjual. Ramli ini modal bapak kasih lawan Ramli, sab jalanakan usaha berdagang, atau ini toko jalanakan usaha berdagang. Jadi si Ramli ini orang yang berjualan karena bapak wakili menjual baju, wah gamis ini jual gamis, anggap Ramli ini saat itu penjual. Kada boleh status Ramli sebagai penjual ini merangkum sebagai pembeli. Tidak boleh. Kenapa? Karena ikam kena menentukan harga dengan harga yang paling murah. Pasarannya 500.000 satu buah gamis, karena aku nang menukari Ramli, kenapa aku bangga 500? Rugi aku, sudah menjual Ramli 200.000, aku tukar Ramli pulang. Nah ini menguntungkan kepada pribadi itu. Dua orang nang berakad di situ. Nah, tidak boleh. Karena mau pribadi. Nah kayak itu juga kita masalah urusan dunia ini, jangan umpat maatur. Kalau kita nang maatur, kembali kepada kita urusan nyaman tuh, urusan nafsu kita aja. Kada mikirkan agama, kada mikirkan akhirat, kada mikirkan roh jasad kita aja. Karena nafsuan. Nah, serahkan Allah deh. Makanya aturan kita ini kadang salah juga, bahkan kecewa. Kalau kita sudah kita serahkan on Allah, kecewa kita awalnya, tapi akhirnya Allah tanggung jawab, pasti baik tuh kehendak Allah. Nah itu aja, serahkan itulah, kita amalkan, gitu. Nah ngapa? Rasakan, ini kada bepandir muntungnya, ku serahkan lawan Tuhan, pilihannya Allah aja, pilihan kada perlu hati nih, nah hati. Biar bang pandir, aku nyampaikan wajar lah. Ini kita pribadi nih di rumah, bakandaraan ke sawit pikai kimpis ban aturan Allah, kehendak Allah ada tuh nang Allah kehendaki. Ada tuh dikehendaki Allah. Ngapa? Baik tuh. Mun kita itih itu
Ajalah, kemudian kalau kita menerapkan, mengaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari, ini perkara hati kita lah. Al-Fatihah.